Oyorigetie ekerogo ki'obowomen rep ime y'ecounty ya Kisii, Julie Nyanchama, nigo arigania omorai bw'ense ase ecounty ya Kisii ase aerera okwegena kwaye buna Ruto nachie gosiira abasubati naboigo abasae ase okwenekia buna ngokora bare oboonchoreria buna enchera eyemo y'okoegendereria. Chingaki echio boigo nigo amoboria gotarera ase enyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital Ase ensemo y'abasubati, erinde koenekia buna ngosiira are naboigo gokinia obochenu ase enyagitari eyio. Igo ntete koira ribaga eri, nkarabise omorai bw'ense His Excellency Doctor William Samoei Ruto, igo ntete komokarabisa gusii iga Nyanturago, egere aigwe ninkare naende atoretere ebinto ebiya. Inche buna omong'ina, naende buna omorai omosubati o Kisii County, nigo nsemeretie ng'a omorai bw'ense ngocha are nebinto ebiya, ekemo kiabo ngocha are ne chibesa agocha koa abang'ina, abang'ina bakore ebiasara, egere banyare korosia uchumi ya Kenya, goetera ebango eria bakorua. Igo batabwati besa bagokora biasara, ebango tegotoka eserekari egokinera gose uchumi yaito tegochenchi. Ekero abang'ina batabwati besa bagokora ebiasara. Amo nayio, gosaba ande omorai bw'ense arigererie ebijana, ebijana biaito ebisomete, ebire namasakara, egento kebaborete ne chibesa amang'ana aye togoteba start up capital, ebesa yogochaka ebiasara, egere tobwaterane ase okoagacha Kisii County na Kenya kwa jumla, goetera amang'ana ya ebiasara ase omonwa bw'egesongo entrepreneurship. Naende igo ntete gosaba omorai bw'ense, Kisii Teaching and Referral Hospital njabegete Mother Child Centre enyagitari y'abang'ina na abana abake, nigo nkomosaba kagocha arigererie na equipment ebifaa ao ao biria bigwenerete gokonya abang'ina banyare konyora amasikani anene mono chingaki chiria bakogonkia abana, naende anene mono ekero bagocha nyagitari na amarwaire ao ao anene mono aria arengete abasubati, egere banyare korigererigwa naende banyare kotwara obokonyi ase environment ere conducive, dignified and respectful health care services, anene mono chingaki echi torochi ase amang'ana aria akorokwa buna universal health coverage. Igo katorigetie amang'ana a universal health coverage, afya yaito gose amang'ana ya obochenu lasima arigererwe buya abe ama amang'ana ya obochenu aria abwate amasikani amanene, naende aria akorigereria na abanto baito banyare gotwara okobwena.